Swastiastu. Tiang saking Bali, niki saking kelompok Gadang. Kelompok Gadang. Jeg pasti nendang. Om Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian, matemu malih sareng titiang I Gedé Budi Suartama. Ring rahina suba puniki, titiang jagi martayang okti sané, ya, Pak, Pak. Anak. Om Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian, matemu malih sareng titiang Gedé Budi. Rauh ring ajeng pamiarsa Greens, ring rahina sané becik mangkin, titiang jagi ngaturang gatra basa Bali saking acara Orti Gadang. Ring semeng mangkin, rahina Buda, pinanggal 14 Agustus, warsa 2024. Mungguing selanturnyané, orti sané kaaturin minakadi penyalahgunaan pil gadang. Inggih, sané mangkin kakawitin iraga antuk orti kapertama. Inggih pamiarsa sareng sami, puniki video penangkapan pengedar sareng pemakai narkoba. Kaping ajeng, pengedar sampun nyediayang barang sané pacang kaicén punika ring inuman téh kotak sané kagenahang ring minimarket. Selanturnyané, pemakai rauh sareng kurenané lan ngambil barang punika raris lunga ka pasar Banyuembong pacang ka ajeng. Polisi sané sampun ngetiaksang parilaksana pengedar lan pemakai punika kalanturang ngejuk pengedar lan pemakai ring pasar Banyuembong. Wus punika, pengedar sareng pemakai kabakta ka Kapolda Kanal Gadang jagi kaperiksa selanjutnya. Inggih, ring rahina semeng mangkin pacang kalaksanayang pemusnahan narkoba punika ring Kapolda Sanal Gadang. Sampun wénten Intang sané nyobiahang kawéntenan selanturnyané. Om Swastiastu Intang, sampun suksma nggih? Nggih, suksma Budi. Pamiarsa, mangkin tiang sampun ring Kapolda Provinsi Sanal Gadang antuk kasus penyalahgunaan narkoba niki. Tiang mangkin sampun sareng Gék Gus Boy sareng Gék Mas, jagi mataken miwah mabebaosan antuk proses penangkapan pelaku antuk kasus penyalahgunaan narkoba niki. Inggih, rahajeng semeng Gus Boy sareng Gék Mas. Tiang jagi mataken, punapi proses penangkapan pelaku niki? Untuk proses penangkapané, tiang wénten laporan saking bawahan tiang, wénten penyalahgunaan narkoba ring daerah Provinsi Sanal Gadang puniki. Nggih, pelakunyané wénten pengedar sareng pemakai. Pemakainé sané punika apasang suami istri. Nggih, tiang mendapat polih laporan, pengedar naruh barang-barang ring Alfamart terdekat dengan media itu téh kotak. Inggih, suksma antuk Gus Boy. Mangkin tiang jagi mataken sareng Gék Mas antuk pemusnahan barang bukti sané kalaksanayang. Inggih, antuk pemusnahannyané barang bukti mangkin kalaksanayang ring Kapolda Provinsi Sanal Gadang. Antuk pemusnahannyané menggunakan alat yang sudah ampun diberikan di kantor yang sudah disiapkan oleh bawahan tiang. Selanturnyané untuk pelaku kakena pasal 29 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 mengenai penyalahgunaan narkoba. Inggih, suksma antuk galah rahinané mangkin. Majeng ring Gus Boy sareng Gék Mas sampun ngawis pitaken tiang. Tiang mangkin jagi pamit undur diri. Tiang serahin kawéntenan antuk laporannyané. Inggih pamiarsa sareng sami, asapunika orti sané mrostitiang aturang titiang. Titiang Gedé Budi, pinaka pangénter acara, nglusur mapamit, tur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Santi. Om. Ih, uleng nak. Cak sing kuat kéné lemné. Kéto. Ih, Déwa ada rekomendasi lem ané luung kéto? Pas. Né ada lem Gadhang. Lem ené cak nganggo aluh, meli pok, sing ribeké ada, sing dong tagelé ada, ida-ida tuh. Coba lu nah. Coba lu di mana? Oke. Lah, nganggo nak kerat tuh. Luung, luung, uling jeneng né kan luung anakné. Suksema Déwa ya. Anggé lem Gadhang, napi pun pasti kerat.